Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'd. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman yanfa'una. Al-Fatihah nuhdiha ila hadratil habib sayyidina wa habibina wa syafi'ina Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa abaihi wa ummahatihi wa walidihi wa dhurriyyati wa ali baiti ajma'in. Salawatullah salamu alaihi wa alihi majma'in min hadrati jami'a ruh ikhwanihi min al-anbiya wal mursalin wa syuhada as-salihin wal ulama wal musannifin wal awliya wa jami'il malaikatil muqarrabin khususan hadratil qutb ar-rabbani wal ghuthus madani Syekh Abdul Qadir al-Jilani radhiyallahu anhu ثم إلى حضرة صاحب الكتاب بركتنا الإمام حبيب علي بن محمد بن حسين الحبشي ثم إلى حضرة سيد الوالد الحبيب عبد القادر بن مخضر الهندوان ثم إلى حضرة جميع أرواح أولياء سعد الجاوين خصوصا حضرة صاحب الولاية سيد جعفر الصادق سنة قدس باب Pangeran Poncowati Bari Fa'id ثم إلى حضرة بهرة Syekh Sunan Kalijaga Barat Umar Said Sunan Muria ثم إلى حضرة جميع أرواح أصحاب هذه القرية باب Pangeran Kahfi Cibacik Bab Pangku Bahanar Barondo ثم إلى حضرة شيخنا المقرئ الشيخ محمد أرواني من سعيد ثم إلى حضرة شيخ حنبلي سمرتي وأصولهم وفروعهم وحواشيهم ثم إلى حضرة جميع أرواح سادتنا الصوفي جميع أولياء إلا في كل زمان مكان أن الله عن درجاتهم في الجنة وكثر مثوباتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويعيد علينا ببركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحات في الدين والدنيا والآخرة شيء لله له ولهم ولنا الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي sebelum kita mulai, alhamdulillah ada kabar baik. Abuya saat ini sudah pindah ke ruangan biasa berkat doa-doa dari para masyayikh dan juga doa-doa dari teman-teman pondok. Tetap kita minta doanya, keikhlasannya untuk kesembuhan Abuya. Semoga Allah Subhanahu wa taala berikan kepada beliau kesembuhan yang sempurna, kemudian terlepas dari segala bentuk penyakitnya, dan Allah segera hilangkan penyakitnya dan kembalikan keadaannya dalam kesehatan yang prima sehingga pada akhirnya beliau mendapatkan umur yang panjang, sehat wal afiat dan fi taatillah fi taati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam serta membimbing kita selalu untuk menuju ma'rifatullah wa ma'rifatun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan khususnya semoga hajat-hajat beliau sekeluarga, hajatil dunya bil maisarah wa hajatil akhirah bil maghfirah, amin ya rabbal alamin. Akan tetapi walaupun dengan demikian kemungkinan kita juga harus ekstra menjaga Abuya ngoten, karena beliau mempunyai riwayat penyakit itu yang tidak bisa kita sampaikan di sini. Jadi kayaknya kita berkhidmah dengan kepada beliau dengan cara menjaga kesehatan beliau bersama-sama ngoten nggih. Ojo biadekno beliau tambah pikiran, jangan sampai membuat beliau lelah. Pokoknya piye carane santri, kita sebagai santri, sebagai keluarga beliau untuk membahagiakan beliau sebagaimana mestinya. Soalnya jimat siji kudune di rumah. Karena awak dhewe kelangan jimat kan golek jimat kontinen kan ngoten ya. Jadi kita betul-betul jaga kesehatannya Abu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif radhiyallahu anhu wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi wa bi barakatihi fid dharain amin. Tsumma innahu sallallahu alaihi wasallam ba'da an hakamatil qudratu bi dhuhuri. Leres. Iki apa ya? Frekuensine ngaleh. Golek dhewe ya. Tsumma innahu sallallahu alaihi wasallam nuli keri-keri sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tsumma innahu sallallahu alaihi wasallam nuli keri-keri sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba'da an hakamat ing dalem sak badane yen to mutusake. Ba'da an hakamat ing dalem sak badane yen to nutusake al qudratu apa kudrate Gusti Allah.
al qudratu apa sifat kudrati Gusti Allah bi zuhurihi kelawan kelahirane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bi zuhurihi kelawan kelahirane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa syarat lan tersebar. Wa syarat lan tersebar fil akwani ing dalam alam semesta. Fil akwani ing dalam alam semesta lawami'u nurihi apa pira-pira comlerete cahayane Kanjeng Nabi. Lawami'u nurihi apa pira-pira comlerete cahayane Kanjeng Nabi. Bosan? Tasabaqat berlomba-lomba. Tasabaqat berlomba-lomba ila radha'ihi marang nyusoni Kanjeng Nabi. Tasabaqat berlomba-lomba ila radha'ihi marang nyusoni Kanjeng Nabi. Al murdi'atu sapa pira-pira wadon kang nyusoni. Al murdi'atu sapa pira-pira wadon kang nyusoni. Wa tawaffarat lan dadi penuh kebak. Wa tawaffarat lan dadi penuh utawa kebak raghabatu ahlil wujudi apa senenge pira-pira senenge wong alam wujud. Raghabatu ahlil wujudi apa pira-pira rasa senenge wong alam wujud. Fi hadanati ing dalem ing dalem ngrumati ngoten. Fi hadanati ing dalem ngrumati hadhihi dzati ai fi hadanati hadhihi dzati ing dalem ngrumati ikilah dzati sinten Kanjeng Nabi. Jadi kata Habibana Ali, beliau mengatakan setelah beliau Kanjeng Nabi itu lahir, kemudian sesuai berdasarkan keputusan atau kudratnya Allah Subhanahu wa taala. Pripun? Sesuai berdasarkan kudratnya Allah Subhanahu wa taala, ya, dengan menetapkan bahwasanya beliau dilahirkan di bumi, kemudian cahayanya juga sudah tersebar di alam semesta seperti yang kita ceritakan ketika di kelahirannya Kanjeng Nabi itu ada peristiwa yang mengiringi kelahirannya Kanjeng Nabi, di antaranya apa? Adanya cahaya yang menyeluruh jagat kulon sampai jagat wetan. Maka berdasarkan kudratnya Allah Subhanahu wa taala ada kejadian lagi. Apa? Tasabaqat ila radha'ihil murdi'at. Orang-orang wanita yang profesinya adalah menyusui, nah, menyusui bayi-bayi. Jadi ono biyen ku ono napa jenenge profesi yaitu apa? Ibu menyusui. Itu profesi. Coba bayangno milah susu sing ndi aja ngono sampean ya. Profesi menyusui. Tasabaqat ila radha'ihil murdi'at. Para wanita yang mempunyai profesi menyusui banyak sekali ingin napa? Berlomba-lomba menuju siapa? Kanjeng Nabi. Karena apa? Wa tawaffarat raghabatu ahlil wujudi fi hadanati hadhihi dzat. Karena semua hati mereka merasa senang untuk ngrumati Kanjeng Nabi. Itu versi cerita yang ada di sini, yaitu yang disampaikan oleh Habibana Ali Al-Habsyi. Tapi kalau cerita yang masyhur yaitu tidak terjadi napa jenenge perlomba-lombaan itu enggak ada. Tapi justru Sayyidah kan ceritanya ngoten, Sayyidah Halimah nggih leres nggih. Yang menyusoni Kanjeng Nabi itu Sayyidah Halimah As-Sa'diyah.
ceritanya beliau dan beberapa wanita dari Bani Sa'ad itu datang ke Quraisy mencari bayi-bayi untuk disapeh, untuk disusui. Karena Quraisy itu termasuk kota, kalau bayi ini dibawa ke desa bukannya apa-apa, justru memang lebih baik bayi dibawa ke desa untuk menghindari kontaminasi dari hiruk pikuknya atau keributannya kota. Nah ini ceritanya Sayyidah Halimah sudah cari, yang dicari pastinya ya wong namanya profesi kan nyari yang anak-anak gedongan, bayi-bayi sing bocahe sugih-sugih kan ngoten kan, dicari kan seperti itu. Dan mereka memang punya adat seperti untuk apa? Untuk mengasah bahasa, untuk mengasah akhlak, untuk mengasah istilahnya insting alaminya bayi-bayi tersebut supaya ketika sudah terlepas dari menyusui, proses menyusui, maka mereka punya semacam skill alami yang bisa dikembangkan nanti kalau sudah kembali ke kota, paham nggih? Jadi orang dadekno bocah primitif niku mboten, justru yang gini desa itu akhlaknya terjaga gitu maksudnya. Lah Sayyidah Halimah itu waktu itu semuanya teman-temannya sudah dapat bayi, ya ada orang kaya, ada yang sedengan, pokoknya enggak ada yang melirik Kanjeng Nabi. Justru ceritanya seperti itu. Cerita yang ada di sirah itu justru para wanita tersebut tidak ada yang melirik Rasulullah. Sebenarnya pengen hanya saja Kanjeng Nabi itu latar belakangnya, keluarganya Sayyidah Aminah sama Sayyid Abdullah itu bukan orang kaya, apalagi bocah ini yatim, ya enggak? Kanjeng Nabi itu kan lahir dalam keadaan yatimah, yaitu orang yang sudah yatim. Nah yatim itu sing biayai sapa? Nah ngono lho. Sing biayai sapa? Iku profesi. Ora sambatan, ora roan sambatan itu ya, profesi. Jenenge nyusoni bayi niku dak berarti sak perlengkapane, nek cara saiki kan sak nopone sak pampers-e, sak nopone sak nyangonine tukang menyusui dan lain-lain. Maka ini ceritanya agak berbeda dengan yang disampaikan Habib Ali. Mungkin yang dimaksud tasabaqah di sini kalau boleh digabungkan dengan cerita yang saya sampaikan, mungkin gini, sebenarnya mereka pengen berlomba-lomba untuk mendapatkan bayi yang namanya Muhammad. Cuman karena faktor ekonomi lah yang membuat mereka tidak melirik Kanjeng Nabi. Bisa seperti itu. Soalnya piye-piye lah Kanjeng Nabi adalah bayi yang paling keren, bayi yang paling diminati, bayi kok resik, ganteng, apik, wangi, rak rewelan, sayangi kere, wah bolak-balik meneh nek muni kere ora bakal. Iya, berarti sampean ya, saiki yo ngono wong wedok rata-rata ngono. Modal apa? Elek lah angger tumpakane. Pak Jiro rak sepiro. Apa im? Ya kaya enak im elek lah. Angger tumpakane anu. Kayak Adib lho, Adib nuwun sewu. Iki cetha-cethanan. Elek lah kopong lah uteke angger tumpakane kaya ngono dadi ketua kelas ngono. Ya mungkin seperti itu. Bukan menghina, tapi kan faktanya seperti itu. Buat apa ganteng kalau nggak punya wah, buat apa ganteng kalau nggak punya duit? Lu ngasih sewu sekelas Fauzi Hafizahullah juga ngedikan gitu sama saya pernah waktu satu saat sowan gitu. Kiai ku nek rak sugih ku ya ora patek dilirik nik ngurus. Jadi kudune minimal duwe mobil, duwe sembarang, duwe omah. Nanti ngedikan cetok kados ngoten. Ya dadi nek kiai kok ora duwe duit, usul ora dirungokno. Usul ora dirungokno. Ijek menang kepala desane kok kasarane ngono. Ya Allah. Jadi mungkin ini yang saya bisa tangkap. Raghabat kan beda dengan raghabat itu kesenangan. Mereka sebetulnya senang untuk menghormati Kanjeng Nabi, hanya saja basic ekonominya tidak mampu lah. Itu makanya akhirnya wanita-wanita yang bersama Sayyidah Halimah itu sudah dapat bayi, lah Sayyidah Halimah terakhir terpaksa. Ceritanya memang terpaksa. Karena mau jenenge profesi kan butuh duit. Tapi anane bayi iku tok. Nek mulai ora gawa bayi yo kayak keliru meneh kan ngono. Hawane isin ya terpaksa gawa Kanjeng Nabi. Bolak-balik iku di masalah ekonomi. Nanti kita lanjutkan ceritanya. Fana fadal hukmu mongko
mutusake apa hukum. Fanadfadha mongko mutusake al hukmu apa hukum ketetapan. Minal hadratil azimah saking ngarsa Gusti Allah kang agung. Minal hadratil azimah saking ngarsa Gusti Allah kang agung. Biwasitatis sawabiqi kelawan lantaran pira-pira qadha kang dhisik. Takdir kang dhisik. Biwasitatis sawabiqi kelawan lantaran pira-pira takdir kang dhisik. Al-qadimati kang lawas. Qadim, takdir kan lawas sifatnya qadim lawas. Bi annal aula kelawan sak temene kang utama. Bi annal aula kelawan sak temene kang utama bitarbiyati hadzal habibi kelawan ngrumati ikilah kekasih. Bitarbiyati hadzal habibi kelawan ngrumati ikilah kekasih. Wa hadonatihi lan tegese ngrumati hadzal habib as-sayyidatu Halimah. Sapa Sayyidah Halimah? Kok sapa sih? Bi annal aula bitarbiyati as-sayyidatu Halimah. Iku ya khabare in anna ya ngapunten. As-sayyidatu Halimah iku Sayyidah Halimah. Maka berdasarkan itu tadi yang cerita yang disampaikan sama Habib Ali, sebenarnya mereka pada punya keinginan untuk napa jenenge mengasuh Kanjeng Nabi, merawat Kanjeng Nabi, akan tetapi berdasarkan perintah dari Allah atau qada dari Allah Subhanahu wa taala melalui takdirnya yang azali telah menetapkan bahwasanya wanita yang paling berhak untuk ngerumati, untuk merawat, untuk mendidik ya, untuk menjaga Kanjeng Nabi itu adalah Sayyidah Halimah. Kembali lagi masalah itu tadi, nyusoni itu sudah menjadi adatnya Arab. Kalau dulu ya, nek saiki beda meneh. Didiwekno pembantu saiki ya. Nek nyusoni biyen itu memang dikembalikan kepada orang-orang yang ada di desa untuk menjaga napa fitrahnya sang bayi dari yang namanya manusia yang bersih ngono. Dadi nek balik-balik iku duwe akhlak, duwe tata. Nek ngomong juga lahjahnya iku nek cara saiki wong desa niku nek matur iso sopan beda karo wong kota. Nggih ra? Kan ngoten nek wong kota lu gue kan. Kota Kudus ya lu gue, kota Kudus ya. Kota Jekulo jebule. Lu gue jarine ngomongnya asline. Itu kalau ditaruh untuk gini blobok beda iku apa blobok ngomongnya. Ya Allah, jadi gitu ya. Jadi mereka punya adat seperti itu. Wong desa niku masih back to nature ya. Apa kembali ke alam istilahnya. Istilahnya seperti itu, menjaga. Nanti kalau kembali ke kediamannya lagi mereka masih suci, masih bersih, masih lugu lah istilahnya, masih lugu. Nah, dan memang Allah Subhanahu wa taala sudah men-setting seperti itu. Yang berhak untuk merawat Kanjeng Nabi adalah Sayyidah Halimah. Wa hina la hadat sulan ing dalem nalikane ngelirik. Iki frekuensine pira? Wa hina la hadat sulan ing dalem nalikane ngelirik hu ing Kanjeng Nabi. Hu ing Kanjeng Nabi. Uyunuha apa pira-pira peningale Halimah. Memang peninggalnya akeh mripate mboten mati ainul zahir wa ainul batin. Uyunuha apa pira-pira peninggalnya Halimah. Wa barazalan lan muncul. Wa barazalan muncul fi sya'niha ing dalam tingkai Halimah. Fi sya'niha ing dalam tingkai Halimah. Min asraril qudrati saking pira-pira rahasiane qudrat. Min asraril qudrati saking pira-pira rahasiane qudrat ar-rabbaniyati kang sifat pangeran. Ar-rabbaniyati kang sifat pangeran
maknunuha apa rahasiane sinten maknunuha apa rahasiane asrar ngoten. Hane balik ning asrar. Mboten ning kene Halimah. Nazala mongko temurun. Nazala mongko temurun qalbaha ing dalem atine Sayyidah Halimah. Nazala temurun qalbaha ing dalem atine Sayyidah Halimah minal farahi. Bayane saking rasa bungah. Minal farahi bayane saking rasa bungah wasururi lan rasa bahagia. Terus ceritane ya. Wasururi lan rasa bahagia sing temurun apa apa barang. Apa barang dalla kang nuduhake apa Dalla kang nuduhake apa ala anna hadzaha ing atase sak temene bagiane Sayyidah Halimah. Ala anna hadzaha ing atase sak temene bagiane Sayyidah Halimah. Minal karomati bayane saking kemuliaan. Minal karomati bayane saking kemuliaan indallah ing dalem ngarsane Gusti Allah. Indallah ing dalem ngarsane Gusti Allah. Hadzaha hadzun. Dadi apa? Khabare anna. Hadzun iku bagian. Hadzun iku bagian maufurun kang pas utawa kang kebak, maufurun kang kebak dan kebaki ya kena. Maka kata Habib Ali ketika matanya Sayyidah Halimah memandang bayi yang namanya Muhammad ini dan di saat itu beliau melihat tampak bagi Sayyidah Halimah bahwasanya bayi ini menyimpan asraril qudratir rabbaniyah. Bayi ini menyimpan rahasia-rahasia kekuatan ilahi. Jadi bayi ini tidak biasanya, tidak seperti bayi-bayi yang lainnya. Kata Habib Ali, ketika mata Sayyidah Halimah memandang bayi Muhammad dan beliau seakan-akan tahu bahwasanya bayi ini membawa takdir ilahi, membawa takdir ilahi yang luar biasa. Maka nazala qalbaha minal farahi massurur ma dalla ala anna hadzaha minal karamati indallahi hadzun maghfur. Di dalam hatinya langsung merasuk rasa bahagia, rasa cinta, rasa senang terhadap bayi tersebut karena beliau mengetahui bahwasanya kalau beliau mau ngurmati Kanjeng Nabi, anna hadzaha minal karamati indallahi hadzun maghfur. Dia akan mendapatkan karamah dari Allah Subhanahu wa taala, kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala yang banyak sebab mau ngurmati Kanjeng Nabi. Nah itu. Seperti tadi, kalau tadi para wanita tidak mau melirik Kanjeng Nabi karena ekonomi, maka Sayyidah Halimah melihat Kanjeng Nabi bukan karena terpaksa, walaupun ceritanya kayaknya terpaksa, tapi sebenarnya beliau melihat sisi yang lain dari bayi Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Beliau tahu orang bayi ini akan menjadi orang istimewa. Jadi alasan mengambil Nabi Muhammad sebagai bayi susu beliau itu bukan karena terpaksa, ya walaupun memang keadaannya dibikin terpaksa dulu, tapi dasar utamanya adalah cinta sama bayi ini. Dasar utamanya adalah beliau tahu bahwasanya bayi ini memiliki kelebihan. Paham nggih? Jadi coba anggap Sayyidah Halimah terpaksa jika Kanjeng Nabi, tidak ada orang yang melihat Rasulullah itu mesti seneng gitu loh. Cuman ini tadi yang lain ketutup, rasa wedine menutupi rasa senenge, wedi nek rak dibayar, wedi nek rak ana duit kan ngoten. Tapi nek Sayyidah Halimah terak mawon, yo rasa khawatir itu ada, tapi enggak seberapa. Lebih seneng karena mendapatkan bayi Nabi Muhammad karena beliau bisa melihat seakan-akan akan mendapatkan banyak sekali karamah dari Allah Subhanahu wa taala barokahin apa? Hormati Kanjeng Nabi. Fahanat mongko nyayangi sapa? Sayyidah Halimah. Menyayangi. Fahanat mongko menyayangi sapa Sayyidah Halimah alaihi ing atase Kanjeng Nabi. Alaihi ing atase Kanjeng Nabi hunuwal ummahati, kaya sayange pira-pira ibu.
hunuwal ummahati kaya sayangi pira-pira ibu alal banini ing atase pira-pira anak. Alal banini ing atase pira-pira anak. Wa raghibat lan seneng sapa Sayyidah Halimah. Wa raghibat lan ngrasa seneng sapa Sayyidah Halimah fi radaihi ing dalem napa nyusoni Kanjeng Nabi. Fi radaihi ing dalem nyusoni Kanjeng Nabi. Fi radaihi ing dalem nyusoni Kanjeng Nabi tama'an krana bronto utawa tamak masalah. Gragas ya kena. Gragas apa? Gragas fi naili barokatihi ing dalem merkoleh pira-pira barakahe Kanjeng Nabi. Ora apa-apa jen bahasane ngono kok. Tomak ya. Bahasane tomak sing apik. Napa? Ngarep-ngarep beda dengan geragas ya. Serakah ya. Tomaan krana geragas pina ini barokati ing dalem merkoleh pira-pira barokahe Kanjeng Nabi. Sifate barokah allati kang syamilat mengku apa allati syamilat kang mengku apa allati al-alamina ing wong alam kabeh. Al-alamina ing sekabehane alam utawa wong alam kabeh. Maka ketika bayi Nabi Muhammad sudah berada dalam pangkuan beliau, kata Habib Ali, fahanat alaihi hunuwal ummahat. Beliau langsung sayang kepada Kanjeng Nabi sebagaimana sayangnya ibu kepada anaknya sendiri. Bahkan ceritanya masyhur kan, Kanjeng Nabi itu kalau ada apa-apa lebih dikhawatirkan Sayyidah Halimah daripada Sayyidah Halimah mengkhawatirkan anaknya sendiri. Gopoh-gopoh rasane jenenge cinta ya, jenenge sayang ngono iku. Ngalahno anak kandungnya dhewe gitu. Bahkan kemudian waraghibat fi radaihi dan beliau juga merasa bahagia, merasa senang untuk menyusoni Kanjeng Nabi bukan karena mendapat upah, bukan karena mengharapkan bayaran, tapi tama'an fi naili barokati, berharap kata Umi atau kata bahasa saya geragas ya. Geragas berkeinginan kuat agar mendapatkan apa? Mendapatkan barokah Kanjeng Nabi yang mana barokah tersebut bisa nantinya dirasakan semua orang di alam semesta. Kan beliau orang yang pertama kali merasakan mestinya kan gitu. Nah itu bukan berharap bayaran, sekali lagi bukan berharap bayaran. Kalau memang Sayyidah Halimah berharap bayaran dari awal, ya, itu mesti bayi Kanjeng Nabi ditinggal gak bakal disusoni nggih mboten. Tapi kan beliau mengharapkan yang lain. Fatalabat mongko nyuwun sapa Sayyidah Halimah. Fatalabat mongko nyuwun sapa Sayyidah Halimah min ummihi saking ibuke Kanjeng Nabi. Sayyidah sinten? Aminah. Min ummihi saking ibuke Kanjeng Nabi al-karimati kang mulya. Al-karimati kang mulya nyuwun apa antatawalla ing yen to nguasani sapa Sayyidah Halimah. Anta tawalla ing yen to nguasani sapa Sayyidah Halimah radha'ahu ing nyusoni Kanjeng Nabi. Radha'ahu ing nyusoni Kanjeng Nabi wa hadanatahu lan ngrumati Kanjeng Nabi. Wa hadanatahu lan ngrumati Kanjeng Nabi wa tarbiyatahu lan didik Kanjeng Nabi. Wa tarbiyatahu lan didik Kanjeng Nabi bil ainir rahimah kelawan pandangan kasih sayang. Bil ainir rahimah kelawan pandangan kasih sayang. Fa ajabatha mongko ngabulake sapa Sayyidah Aminah. Fa ajabat mongko ngabulake sapa Sayyidah Aminah. Ngabulake sapa Sayyidah Aminah ha ing Sayyidah Halimah. Ha ing Sayyidah Halimah bitalbiyati kelawan apa ya talbiyah niku menyetujui ngoten. Bitalbiyati kelawan menyetujui ngiyoni menyetujui lidaiha marang panyuwunane Sayyidah Halimah. Lidaiha marang panyuwunane Sayyidah Halimah. Kenapa Sayyidah Aminah menyetujui? 5 krana barang. 5 krana barang ra'at kang wis pirsa utawa weruh sapa Sayyidah Aminah. 5 krana
barang ra'at kang wis pirsa sapa Sayyidah Halimah Sayyidah Aminah min sidqiha saking jujure Sayyidah Halimah. Min sidqiha saking jujure Sayyidah Halimah. Jujur dalam masalah apa? Fi husni tarbiyati ing dalam bagusnya pendidikane Sayyidah Halimah. Fi husni tarbiyati ing dalam bagusnya pendidikan ngoten. Fi husni tarbiyati ing dalam bagusnya pendidikan wa wufuri dawa'iha lan terpenuhi utawa kacukupe pira-pira panyuwunane Sayyidah Halimah. Wa wufuri dawa'iha lan cukupe pira-pira panyuwunane Sayyidah Halimah. Maka ketika Sayyidah Halimah melihat bayi Muhammad ini, beliau meminta kepada ibundanya yaitu Sayyidah Aminah bayi Muhammad. Meminta untuk apa? Antatawalla radha'ahu wa hadanatahu wa tarbiyatah. Yaitu beliau meminta agar bayi Muhammad ini dipasrahkan kepada beliau sehingga nanti disusui, dirawat dan dididik oleh Sayyidah Halimah dengan pandangan kasih sayang. Ketika melihat itu, Sayyidah Aminah akhirnya menyetujui permintaan beliau. Jadi Kanjeng Nabi memang disuwun. Jadi bukan Sayyidah Aminah yang mencari, tapi yang mencari sinten? Sayyidah Halimah. Jadi disuwun. Dan Sayyidah Aminah menyetujui. Kenapa beliau menyetujui? Karena beliau tahu track recordnya Sayyidah Halimah. Orang ini orang baik, orang ini orang jujur. Biasanya nek bayi yang dicekel Halimah itu mesti apike zahirun wa batinan asarane ngono. Ibarat pondok itu pondok keren, pondok paling apik, jebolane kono mesti hafid-hafid kabeh. Jebolane kono mesti sing pinter-pinter kabeh padha. Nah, ini track recordnya Sayyidah Halimah selama ini kalau nyusoni bayi ku yo apik dirumati temenanan, gede-gede dadi bocah sing apik, ora nakal-nakal mboten. Maka beliau karena Sayyidah Aminah melihat unsur-unsur tersebut akhirnya menyetujui memberikan bayi Nabi Muhammad kepada Sayyidah Halimah. Fatarohalat mongko budal. Fatarohalat mongko budal sapa Sayyidah Halimah. Fatarohalat mongko budal sapa Sayyidah Halimah bihi kelawan Kanjeng Nabi. Bihi kelawan Kanjeng Nabi ila manaziliha marang omai Sayyidah Halimah. Ila manaziliha marang omai Sayyidah Halimah masruratan hale bahagia. Masruratan hale bahagia. Wahia lan utawi Sayyidah Halimah. Wahia lan utawi Sayyidah Halimah biri ayatillahi kelawan penjagaane Gusti Allah. Biri ayatillahi kelawan penjagaane Gusti Allah mahfufatun iku den rungkepi. Den rungkepi, den lindungi maksudnya. Wa bi'aini inayatihi lan kelawan pandangan pengawasane Gusti Allah. Wa bi'aini inayatihi lan kelawan pandangan pengawasane Gusti Allah. Manzuratun iku den persani. Manzuratun iku den persani. Fasyahadat mongko persa utawa nyekseni ningali. Fasyahadat mongko nyekseni utawa ningali sapa Sayyidah Halimah fi tariqiha ing dalem perjalanane Sayyidah Halimah. Fi tariqiha ing dalem perjalanane Sayyidah Halimah min gharibil mu'jizati bayane saking keanehane pira-pira mukjizat. Min gharibil mu'jizati bayane saking keanehane pira-pira mukjizat. Nyekseni ing apa ningali ing apa ma ing barang. Ma ing barang dalla kang nuduhake apa ma. Dalla kang nuduhake apa ma ha ing Sayyidah Halimah. Ha ing Sayyidah Halimah ala annahu ing atase sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ala annahu ing atase sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam asyraful makhluqati iku sak mulya-mulyane pira-pira makhluk.
asyraful makhluqati iku sak mulya-mulyane pira-pira makhluk. Iki maknane mulai nggih mboten napa-napa nggih. Faqad atat mongko teman-teman wis rawuh sapa Sayyidah Halimah. Faqad atat mongko sak temene wis rawuh sapa mongko teman-teman wis rawuh sapa Sayyidah Halimah. Wa syarifuha hale utawi untone Sayyidah Halimah. Wa syarifuha hale utawi untone Sayyidah Halimah. Wa atanuha lan himare Sayyidah Halimah. Wa atanuha lan himare Sayyidah Halimah dha'ifatane iku lemes karone. Tuwa soalé. Dha'ifatane iku lemes karone. Wa raja'at lan kondur sapa Sayyidah Halimah. Wa raja'at lan kondur sapa Sayyidah Halimah wa huma lan hale utawi syarifuha wa atanuha. Wa huma lan hale utawi karone syarifuha wa atanuha lidawabil qafilati kedue pira-pira kewane kafilah rombongan lidawabil qafilati kedue pira-pira hewane rombongan hewan kendaraan tentunya lidawabil qafilati kedue pira-pira hewan kendaraane kafilah utawa apa rombongan yasbiqani iku galapi apa huma ngoten apa yasbiqani iku galapi disii apa huma waqad darrat lan teman-teman wis deres waqad darrat lan teman-teman wis deres asyarifu apa napa mau unta asyarifu apa unta wasyahulan pira-pira wedhus wasyahulan pira-pira wedhus minal albani bayane saking pira-pira susu minal albani bayane saking pira-pira susu bima kelawan barang hayyara kang bingungake apa mah hayyara kang bingungake apa mah al-uqula ing pira-pira akal al-uqula ing pira-pira akal wal adhana lan pira-pira pikiran wal adhana lan pira-pira pikiran. Setelah bayi Nabi Muhammad diserahkan Sayyidah Aminah kepada Sayyidah Halimah, maka dibawalah bayi tersebut dengan ke rumahnya. Jadi Sayyidah Halimah membawa bayi tersebut ke rumah dengan perasaan bahagia yang berbunga-bunga. Seneng rak karuan. Bayi apik ngene sak lawase nyusoni rak tau nemu bayi sing bagus ngene. Busik-busik kabeh biasane kan ngono. Iki entuk apik istimewa. Dan beliau mulai saat itulah ketika membawa bayi Muhammad biri'ayatillahi mahfufah, selalu dilindungi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dan selalu diawasi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena yang beliau bawa adalah Sayyidul Anbiya wal Mursalin, orang istimewa. Tentunya penjagaannya ya di atas pas pamres. Orang terima pas pamres. Meninanmu dikawal mobil polisi lebih dari itu. Tapi gak kroso kan gitu kan. Pengawasan Allah nggak butuh benteng, nggak butuh anti peluru, anti baja. Nabi kok, bukan levelnya pas pamres. Kemudian ketika perjalanan pulang, fasyahadat fi tariqiha min gharibil mu'jizat. Ketika perjalanan pulang, beliau melihat banyak sekali hal-hal yang aneh selama perjalanan pulang. Menunjukkan bahwasanya bayi yang dibawa ini adalah asyraful makhluqat, sebaik-baik para makhluk. Wis digawa wong istimewa. Mosok ora ana kejadian apa-apa kan hawane kepiye cah. Kan ngono kan kudune istimewa. Di antaranya yang dirasakan apa? Ketika berangkat dari rumahnya, faqad atat. Ketika berangkat sampai ke Quraisy, beliau membawa onta dan membawa himar. Dua-duanya dalam keadaan dhaifatan. Lemes wis tuwa kabeh, wis terlalu poel, wis menyedaki mati. Nek digorok ya atos daginge kaya ayam ngono dalam tua ya kelot-kelot ngono. Dipangan ra enak.
Wedhus sing enak ya wedhus nom ya. Itu Jul. Nah, akhirnya ketika berangkat iki kebel-kebel, himar sama untanya Sayyidah Halimah itu kebel-kebel. Selalu ketinggalan rombongan. Meyek-meyek sing mara sing gawa sing digawa meyek-meyek, sing gawa wis meyek-meyek padha wae tuwa. Tapi ketika sudah megang Nabi Muhammad warajaat. Ketika pulang ini yang meyek-meyek dari awal tadi, nek pas mangkat telat terus, ini malah galapi terus mulai. Karena yang dibawa orang istimewa. Lidawa bil qafilati yasbiqan, galapi kendaraane utawa hewan-hewan dari rombongan perjalanan. Kabeh do kalah iki tuh. Mangkat saya kok mulai kok kayak Valentino Rossi. Mangkatnya saya mulai Valentino Rossi. Dan begitu juga sampai rumah. Waqad darati syarifu wasyiyahu minal albad. Unta dan kambing peliharaan Sayyidah Halimah yang sudah lama sekali tidak pernah keluar susu, tiba-tiba bisa mengeluarkan susu yang banyak sekali. Artinya ibu menyusui kan memang butuh ASI booster lah kayak gitu istilahnya, atau susu booster, susu untuk menambah susu yang banyak gitu kan. Lah iku gak usah tuku apa ini, saiki apa prenagen apa ya. Ora usah tuku iku, nyukupne wedhus sing tuwa-tuwa iku metu susu dhewe. Piye ya? Ya istimewa gitu loh. Itu adalah hal-hal yang membuat cara nalar itu enggak masuk akal. Kok iso? Ya iso. Sing digawa Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Dan masih banyak sekali cerita-cerita yang berkaitan dengan keajaiban-keajaiban yang bisa dirasakan oleh Sayyidah Halimah. Maka ketika Sayyidah Halimah bawa siapa Kanjeng Nabi, bayinya Kanjeng Nabi. Memang koyok-koyok ora ana duit, koyok-koyok mboten nonton apa? Bayaran. Tapi imbalan karena yang dibawa adalah siapa Sayyidul Anbiya wal Mursalin, otomatis apa yang menjadi kebutuhan dari Nabi dipenuhi oleh Allah Subhanahu wa taala dan orang-orang sekitarnya. Saya pernah cerita juga kan, Sayyidina Abi Thalib, pamannya Kanjeng Nabi, abai Sayyidina Ali. Itu sayang sekali sama Kanjeng Nabi, ngalahna kalau sayang mbek anake. Sampai ketika dahar, ketika ma'am, itu memang beliau terkenal fakir, terkenal enggak punya apa-apa. Nek dahar niku kan ora gelem dahar nek ora ana Kanjeng Nabi. Padahal Kanjeng Nabi itu hanya keponakan. Anak itu dijawai, "Bah ngeleh bah wis ngene." Tak, "Jose ngenteni Muhammad." Bah ngeleh bah, "Wis, kok sik ngenteni Muhammad." Lah, karena gini, kalau Kanjeng Nabi ikut dahar, iku pakanan iso gawe wareg. Pakanan iso gawe wareg. Tapi ketika Kanjeng Nabi mboten nderek dahar, kurang malah. Cek do ngeleh. Iku beda mbek awakmu. Akeh ora akeh ya ngeleh tetep. Nek iso diumpet-umpetno, dikok nggone lemari ngasih bosok lali ngetokno lawe. Mip. Nyimpen apa, Mip? Lali. Ini barang istimewa akhirnya bosok. Srikaya ya Allah. Iya, makan bagi-bagi mbek Umi didongakno dhewe kene. La ilaha illallah. Ya kok sampai seperti itu. Kanjeng Nabi itu betul-betul barokai. Angger Sayyidina Abu Thalib ketika Kanjeng Nabi gak kersa dahar iku susah. Mesti kurang iki. Mesti kurang karena yang dikasih makan lebih daripada 5 orang. Tapi nek ana Kanjeng Nabi nderek dahar iku cukup turah. Ya Allah, itu sebagian cerita-cerita yang berkaitan dengan keajaiban. Kemudian wabaqiya indah fi hadanatiyah pun jam sementan siap pikirannya sedekan gini omah dhewe-dhewe iki. Coba mas-mas mudabir saya minta tetap untuk khidmah sama Abiyah sebagaimana mestinya, yang lain tetap liburan dan mungkin karena nanti ada liburan semester kita lihat dulu kondisinya apakah diliburkan apa luwih apik ngaji, kita nanti lihat kondisinya. Nggih ngoten kira mi. Tapi yo ketoke nek aku pribadi pengennya libur biar Bu Fir sama Bu Sri istirahat. Nah, ngoten. Dan tentunya apa iya. Liburnya enggak sampai seminggu juga, paling 2-3 hari lah. Intinya tetap akeh ngajine daripada
Mulai Allah minta zirane sing akeh. Cocok iku. Iku engko nek mulai nyuwun diruqyah karo Abah. Nggih, ya silahkan nanti pulang, nanti tapi tetap tak suwun banyak di pondok pada akhirnya karena apa ya luwih apik sampean nduk pondok turu nduk pondok tapi isik dirungkepi malaikat rahmat daripada nduk omah ujug-ujug dirungkepi malaikat Israil. Tetap mangke mintakan doa sama orang tua sampean khususnya untuk kesehatannya Abuya, dijaga akhlaknya. Semoga nanti hari Sabtu sudah hari Jumat ya sampean Jumat kembali dalam keadaan yang baik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman yanfa'una barik lana fi umrina barik lana fi ilmina barik lana fi rizqina barik lana fi dzurriyyatina barik lana fi tullabina wa thalibatina barik lana fi majlisina barik lana fi ma'hadina barik lana fi buyutina barik lana fi masajidina barik lana fi musallana barik lana fi harakatina barik lana fi sakanatina barik lana fi kulli ma an'amtahu 'alaina Allahumma ya rabban nas adhibil bas ishfi mardana mardal muslimin khassatan Abu Ahmad Abdul Fattah اشفه أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء عاجلا داما أبدا ظاهرا باطنا لا يغادر سقما الضوء العمر في صحة وعافية وسلامة وزيادة إيمان وتقوى حتى يرشدنا جميعا إلى معرفتك ومعرفة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم من الدنيا والبرزخ والآخرة اللهم اجعلنا وإياه يا الله من أهل شفاعة القرآن ومن أهل شفاعة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ويسر أمورنا وأموره أمور الدنيا والآخرة واقضي حوائجنا حوائج الدنيا والآخرة اللهم يا محاول الحول والأحوال حول حالنا وحاله وحال المسلمين إلى أحسن حال بحولك وقوتك يا عزيز يا متعال ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.